Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí ekkán message dir, onora fottí báiye amol gorí fúniba. Yián honikka loi adoti ducmoni yó nái. Adoti ducmoni sára yián sóir óre hotá yián hoidde, onora fottí báiye fúniba, amol gorí bóli añí acá gorír. Ki hotá hoitó sair hoilé hás gorí óre ziyán niki Mondu Aijjafara asé, Aijjafara fóirar fua uggúa ar uggúa Mole Jamal. Baade ar uggúa Háruinna, ar uggúa Boillafarar Manur Cukkuror fua. Toi tuáñra gorór de hás yián to bála no gorór. Kiyólla hoilé onora, tuáñra farattún Mog bagi manúic ókkol beggín dóri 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 óre mani koit gorí félaiyoré oinno mikká dourai di félaiye, dourai donor fore zar zin ze zikká fare kikká giyé goi, tuáñra añár goróttu ki goijjó, ítarar sóo sombot zin accíl, soilfat zin accíl, decór beilla zin accíl, tuáñra fottí zone nam dóijje de ine dhahañti gorí gorí onora tuáñra górot loi giyé goi. Mog bagir baza di diyóre. Te tuáñrar Mog bagir net gorór, Mog bagir tabbegiri gorór, samcagiri gorór. Te onora górot di hás yián bála no gorór. Onora sóor bore onora bála rastat aiyó goi. Ar kata hoitó saiyí de, ziín niki añárar ARSAr báiyain de, ziín niki tuáñrar Aijjafarar foóiror mazé kissú sai saman aníyore foóiror mazé garai eijjíl, félai eijjíl. Tuáñra iín ehón Mog bagire dahái dor, dahái di di tuli tuli loi zor goi. Kiyólla goríba, iín larái gorí tuáñra ainno de no óto. Larái goríyore añárar hókkor báiyain de zetará niki zobinor mazé rokto félaiyóre, sisín loiyé, íin loiyóre eribólla zaga no fa, tuáñrar foóirot eijjí diri, foóiror mazé tuáñra dahái di diyóre, ítararé zodi tuli tuli de félai hoilé, ziín niki sai saman ókkol foóiror mazé félai eijjíl, íin tuli tuli dhumai dhumariyóre, tuwai tuwaiyóre dor, ítararé Mog bagire tuli dor. Yá baade 15-16 bó foijjonto RPG di félaiyó, RPGr bulot. Toi añára Rohingya hotá mazé kelaptor fo diriya. Te íin ókkol tuli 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 tuáñra ítararé Mog bagire de félor. Te íin kiyólla goríba? Tuáñra zodi mumikká, nam dóijje de manúic íin zodi mumikká endilla zodi hórkotor zari rakó de tákile tuáñrar anjam hondilla foóñsibo de íin Allahu alam zane.